Hnub no yog hnub thib peb na, peb ho tuaj noj tshais tom Tab Poom Xis na. No yog team nyam ntawd tuaj ua zaub ua mov tom Tab Poom Xis qhov sawv ntxov na. Tam sim no yog 8 moos sawv ntxov. Tuaj noj tshais ua ntej cov neeg txawv teb chaws yuav tuaj coob coob na. Tam sim no muaj peb nkaus xwb. Saib saib lawv ua dab tsi noj. Kib qe thiab qhaub ci xwb, vim cov neeg txawv teb chaws lawv nyiam qe thiab qhaub ci. No yog tus phooj ywg Thaib, ob tug phooj ywg Thaib no. No na yog peb tus dej Npoob Tsag nyob rau Luam Phab Npas na. Hnub no coj cov lub khab tuaj noj mov sawv ntxov qhov tsis muaj neeg. Tib neeg kuj nyiam tuaj saib lub dej Npoob Tsag no kawg thiab na. Nws hu ua Tab Kuam Xis no na yom. Yog ib lub dej Npoob Tsag uas muaj suab npe nrov tshaj plaws nyob rau Luam Phab Npas na. Nws los saum lub ncov saum no los, nyob rau lub ncov no mus rau sab pem qhov lawv hais tias Npos Nab Oj na yom, nws yog qhov thaj chaw ua dej tawm ntawd nws yog pab mas ntawd 3 kilomev xwb, tab sis mas nws los rau qhov no ces nws kuj ua dej loj loj lawm. Nyob rau saum lub Npos Nab Oj nws tsuas yog ib lub npos me me xwb os. Nws laim puag saud los ces nws nqes qhov no, nws thaj puag nram no yog thaj chaw lawv yuav mus da dej na. Ces mus qhov no mus rau nram Nab Khoom nws kuj yog 6 kilomev. Tus dej no nws muaj khuam yas pab mam li 9 kilomev tag nrho xwb na. Tam no yog tom cov thaj chaw cov lub khab lawv noj mov. Lawv muaj cov no yog cov lub khab lawv txawv teb chaws lawv cov coj khoom nab mas na, coj khoom muag nab mas xwb fais. Muaj Suav, muaj Thaib, muaj Yiv Pum, muaj Indonesia, Malaysia, Singapore, Fab Las, New Zealand.